Salam. Martang yang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Pesta paduahon parningotan ari hahehe ni Tuhan Yesus. Kristus Tuhan nungahehe Kristus. Madok moleate mahamu tu Jehovah, ai pardenggan basa do ibana, ai ro disaliling-lilingna, doa sini rohana, atong edehon hamu ma puji-pujian di guarna. Marende sian bukwede nomor 633 ayat sada dohot 2. Ah
hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Haleluya, di Tuhan di batai dohat tuaon, dohot hasangapon, dohot hamuliaon, dohot hagugoon. Napaheheon Tuhan Yesus, ido napaheheon dohot hita, sogot alani Tuhan Yesus. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata, suruh matod di porbadia, tu rohanami, asa tarapul situ tu rohanami, marhite-hite haheheoni anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gadah haporsyon nami, marhite-hite pakirimon namangulu, asa toktong huingot hami, nahehe dohami musesia namate, songot Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, naung hehe sian namatei. Amin. Marede sian buku ede nomor 10 ayat 1-2. Nipatik di pesta paduahon, ima sian sada korin bindu onom 10 ayat 10. Songonodo didok, dungo mahamu marsi hohot, marhapor syatang mahamu jala margogo. Atong rak mangidogogo mahita, ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Marede sian buku ede nomor 377 ayat 1-2. Tuhan
tato poti madosat tato adopani debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dusan parasi roha na sumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Masay jojot huarsahi hami, marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pabahenan nami naroai, dang huhaholongi hami hosian nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gugu nami, nang dongan nami, dang doson diri nami hubaik kami, dibaheni, tamadori masmu jala uhumomu hami, tuhamatean saleleng nileleng nai, alai nama purus mahami nuaing tu asini roham, nagudangi, mangidosian nasa rohanami hasesani dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si Pangulo hami, dohot alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan, say asi maroham dihami halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni dibata taringo tu hasisan ni dosata, musat pe akadolok jala humutal akarobean, alai anggo parasi ni rohaku, nasotupa musat siako, jala pada ni hadamiaku, nasotupa humordit minna Jehovah siasiho, hasangapo madi dibatana digijang. Amin. Maredes yang buku Eden nomor 322 ayat 1 tabaopat. Hatani di bata turpuk di pesta paduahon haheheon ni Tuhan Yesus imanatar surat di Roma bidu onom ayat 3 110 sada naso diboto hamu doon
Sude hita nasa naung tardiri tu bagasan Kristus Yesus, tu bagasan hamatean nado hita tardiri. Ay ang gunung nga sakabona hita dohot ibana, dinarap mate hita dohot ibanay, suak songonima hita nang taringot tu haheon. Ay dung mate jolma lias do ibana sian dosa, ay taboto do naso mate be Kristus, dung mula mangulu siya na mate, dang dirajay hamateani be ibana. Sumanto si marajumi hamu dirimuna, songonong mate di dosai, alay mangulu di dibata di bagasan Kristus Yesus, ima sahatna. Martua maakan atu mangihon hatani di bata, jalan nau peopsa. Amin. Maredes yang buku Eden nomor 52 ayat sada dohot tolu. Tidak ko mahaporsiaw tay, songo na hinatidak ko ni dongata sa haporsiaon, disadok portibion, ra mahita maddok. Au porsea, ido ama parguguna sa tudusan, na tumapalangi tohotano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni dibata Jehovah na sasaday, imana tinubuan ni si Maria, nagabi-gabian siyentod di porbadia, andorang suhabuan, ido tuhata, na tumau na bernit, di pahuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tuba banutulu. Lalu semua di bata, di sini
Cenderung sudah dia nama dia. Mulia apapun yang Kristen akan nama dia. Doa dia sesani dosa. Doa dia kain nama. Mula mahu subuh dari nyalak memati. Doa dia muluan dan sudah. Amin. Kor ama. Kor SPH.
Marede sian buku Eden nomor 55 ayat 1-2.
rameni debata na sumurung sian saluhu roha. Ima mangaramoti aka ate-ate dohot pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Kemudian di Tuhatta di parsorata di Bodarion ima namar ningot pesta paduahon hakehion ni Tuhan Yesus Kristus. Alani tatangi homma hatani dibata na tersurat di 2 Musa 14 ayat 26 rodi 30 sada. 2 Musa 14 ayat 26 rodi 30 sada. Debata paluahon bangsona. Songona mahatana ayat 26. Dungi didok Jehovah matusi Musa. Patol-tol matangamu tu atas laut. Asa sumuang akai-kai ki likup tu ala Misir. Tu akka huretana doh tu akka parsihudulna. Jadi patol-tol si Musa matangan na tu atas laut. Gabi sumuang maulauti tu dalam dahian. Mariak torang hari. Gabi maporus mahalak Misir. Maju pakonaiki gabe ditunggalik kon Jehovah halak Misir tu tonga-tonga ni laut. Ai semua maak aiki jala dilikup ya kahureta dot akka persirudul rodi sude parangan ni raja Parao. Akan namangi hutun nasida tu bagas laut. Dan ngaruk tiba sien nasida nanggusada. Alain ko halak Israel mardala di namahiang di tonga-tonga ni lauti. Jalaga bedorpi di nasida aka aiki di siamun do di syabirang nasida asa di pelu Jehovah di nasadari hala Israel sian tangan ni hala Misir gabe di dal Israel mate hala Misiri di topi lauti. Jadi dung di hala Israel tangan na natibul nabi dan di Jehovah tu hala Misir gabe mabir mabangsui mide Jehovah. Jala Persia nasida di Jehovah doho di si Musa na posonai di sima sahakna horas madihita saluhukna. Jadi memang songon natajahan kening turpuk tahun ima taringot tu habal gaun ni huasun di dibata molo di do aman punganaman akaning habal gaun di Jehovah. Abalgam ni Jehovah tarida sien aha na pinatupa ni Jehovah. Jala salah satu ma habalgam ni Jehovah na pinatupana tu bangsona Israel. Ima nama buka dalan. Tuhan selalu buka jalan. Tuhan selalu menyediakan jalan bagi orang yang percaya kepadanya. Ido sagabe boy bola lauti mardalan bangsui selamat sementara pasukan di si Parao Firaun ilikupi habis sadape dangadong na tadi. Alai hiado sada diskusi na membahason hiado dok sada diskusi pembicaraan mabai perlawanan bahwa mereka mengatakan di diskusi nak toho peristiwa tidak mungkin Allah bisa membelah laut tapi yang ada yang nyata indana berdebati sesitung nana jelek do aduh bahasa Indonesia ni jelek teh dangkal itu teh. Nah sebenarnya airnya yang dangkal. Bukan Tuhan yang membelah laut itu, airnya yang dangkal. Indama berdebat rupani. Jadi dah ngaruk kuasun di debat sama bula laut gabi bui nasi namadal aikido ninna di perdebatani. Air itu yang dangkal. Ale Roma muse nama Ben Alus tuna berdebati di dok. Saya ikuti dulu alur pikiranmu. Saya setuju air laut itu dangkal. Oke, saya setuju.
Tapi justru di situ kuasa yang luar biasa. Di sodo habal gaun di debata, mulai koko dang di bola, dang mampu debata ma bola lauti. Tapi airnya yang dangkal. Saya ikuti alur ceritamu. Benar dangkal, tapi jauh lebih luar biasa Tuhan. Ternyata di air yang dangkal, naidokmi, dia najepeki, kuda pun tenggelam, tentara pun tenggelam. Ima kehebatan di Tuhan ini. Bukan hanya di laut yang dalam airnya. Ale di najepeki ina dangkali, naidokmi. Itulah kuasa Tuhan ini. Ujung dah belas mau to ibadah. Nak kaning berdebati mana nang menghapus do di habal gaun ni kuasa ni debata. Tapi ternyata justru dia terjebak. Mulai do koko jepek do dangkal, alai disimak kehebatan na kuasona. Dia na jepeki bui tenggelam, tentara bui tenggelam. Kuda saya pedang orang nomor dua dia nejepek songona di dok minin. Jadi memang songona taruh rupani songoni do kuaso di portibion lau menghambat lau mengabati nata dihuni kuaso di debata berusaha doi ditutupi bahkan di depan dak toho. Termasuk ma hakihion ni Tuhan Yesus nataraya honi dak toho nai buat tamu doi ragam do cara dak toho Yesus nai persilak kuni masa yang baik disalibkan si Judas doi pengkhianati songoni macaran di Portibion lau mangurui bahkan lau berdebat bahwa Yesus itu tidak benar mati, Yesus itu tidak benar bangkit. Songoni majujok masa di perjalanan yang guluton, mangurui huaso ni debata, menghambat perbuatan-perbuatan baik untuk berkembang. Sasitongna mendorong perbuatan-perbuatan baik untuk berkembang, untuk meluas. Alai gudang dua kausaha di Portibion, bohado menghambat akan adinggani. Termasuk marah di situasi si sonario di negara tahun. Songoni ma gudang dek kena dinggan na pinatupani pamarita secara khusus di presiden rupani, tapi selalu ada usaha danga dong. Ibasono gagal dong, ibasono selalu banyak usaha untuk menghempang, sekalipun sudah fakta, sudah nyata dalam kehidupan kita. Jadi boleh di amanak kaning habal gaunai perbuatan yang luar biasa. Jalalos didoakan anak kaning pakai mahami, dingulukon pakai maau, pakai magogoku, pakai ma pikiraku. Di tengah-tengah ni usaha ni Portibion nang menghambat talem matutu gugut taruhatta lau mabarita honi asal nang gebe gudang asal nang gebe ugogo pihak yang menghambat sian pihak nama baritahun jelas saya ingat memang ido asa ditoppa di batahita. Kita itu diciptakan Tuhan supaya kita menjadi teman bekerja. Asa gabe ula-ula ni debataro hita asa gabe toppa. Dang madok na subuh debata bangulahoni. Tapi Tuhan menciptakan kita supaya kita menjadi teman kerjanya. Jadi boleh tape huti di turpuk tahun di bonani turpuki dope ngadi pataridahon kerjasama yang baik. Hujahama ayat 26. Dungi didok Jehovah ma tusi Musa. Patol-tol ma tangamu. Patol-tol ma tangamu. Dang madok na subuh di bata mengeringkan. Alai disungguli do si Musa. Diajak bekerja sama. Patol-tol ma tangamu. Jaladung di patol-tol baru pe
Pitor marsik ma sebelah kiri sebelah kanan songodor pima. Gabe dalam mai, gabe pasir mai, gabe tanah kering mai, dalam sidai. Karena memang ada kerjasama. Patol tolma tangami ninda debata tusi Musa. Jadi odo nak taning natadok kuning, Tuhan menciptakan manusia untuk bekerja sama. Mulai dokon ina nak kaning didenai pakai mahami. Memang itulah tanggung jawab moral kita sebagai umat pengikut Kristus, supaya kita ikut menyampaikan kabar sukacita melalui tanggung jawab kita di perjalanan di ngulutang. Mulut tapai huti hut akan daniulan di Tuhan Yesus. Selalu dia melibatkan. Jadi adong mapigabi kata baik contoh. Di baik Yesus ma tanda mujizat 5 roti 2 ikan. Dan gimana membuat senal 5, ibuat senal 2. Disuruh dosi senai. Lulu hamu maju. Aku lano dorong dia ame ima bom batu son. Dan nasubui Yesus mabani terus sep turadong si panganoni turadong dekena. Tapi Yesus selalu bom itu. Ketika Yesus membuat air jadi anggur, dan itu lain mana tua iki sep itu down. Gohihamu majo gucii, buat kamu matuson, baru pe terjadilah. Salinari dang nasubui. Tapi Yesus buat kamu tuh so. Baru terjadi. Siado 10 halak berteriak tu Tuhan Yesus di tengah-tengah di persahitonna yang penyakit kusta, penyakit kulit. Ale guru Yesus pamalu mahami, palua mahami. Sep malu. Dak songoni. Ketika mereka berteriak sembuhkan kami. Palua mahami. Maka Yesus berkata, lama mutusan duda, lama mutusan. Paturuhamu madirimu natusan. Diajak nona sida asadohot bertindak untuk kesembuhan naik. Ido saridok tuhita di tikyon. Belgape huasu harajaun di debata, belgape nabi nenei, tapi Tuhan mengajak kita untuk bekerja sama. Lului ma, kita diajak senda Jepang. Tuktuhi ma, senok kapun nadu. Kita diajak. Keterlibatan taido na dipengot di perjalanan di nguluto. Jadi songoni ma tu kita selalu nama nami saru pada songo di keluarga. Taruh majo semartangiangi pe hita. Ale Tuhan nasi maruham tung paturu marokak ni anak kon seningo terus angku suta suruh do atau iba marminggu hita nah pengon lahu tumol beku songoni do dah tung hape hita rupani martangiangi Tuhan borukon saya sa matuha borukon lului ma paturu madan ala saya jabu tabain adang narokak ni dah. Lau hotusan, adung sanda pusu bulung. Lau hotu gereja, adung isan. Kita buka juga jalan buat dia. Di situ terida kerjasamai. Ada keinginan kita, ada justru takut cipo haparona. Tapi ketika kita membuka juga jalan, bekerja sama, maka Tuhan akan menuntut. Ipa turuma, ipa jupakom. Songonido neng dipengot tu hita. Kerja sama kita dengan Tuhan. Molo di tahunon saya program tei sehati sepikir satu tujuan memang kerjasama untuk melakukan sesuatu dalam rangka memuliakan Tuhan. Ngatari debi huasu ni debata marhite patol tol tangami nina di patol tol. Songoni manang hita salu nasalinari. Olo mahita membuka diri, dipakai Tuhan sebagai elaknya,
supaya dengan demikian kuasa kebenaran Tuhan semakin besar. Nang hita pe nata parsitai gabi sahat gabi tulus dan mungkin so hita ro pasu-pasui molo taruh maju dan nahi rupani. Saya terus martangiak kita Tuhan lehom bahabisuhon, Tuhan lehom mahabistaran. Ale marsiajar pedangulo sedia dalam. Jadi kita harus bekerja sama, saling mendukung, saling menopang sehingga juppa makanauli, juppa makanadinggan, salinari songonadi dok diturpukon patol tolma. Dan dia mau terjadilah berkat kebebasan haluaun lasni roha. Mololo hita bekerja sama. Taliar ruhat tadi pakai Tuhani. Taruli do hita kanaula kanadingkan. Tarlumowi malua do hita. Sian hamaulun naduk dohi. Ini terjebak loh. Laut do jolo. Di belakang musuh nalau pamatehon. Tapi ketika Tuhan patol-tol tangan ini semuanya selesai. Mololo hita bekerja sama, tahu kak ruhat tapi kiranda pakion di Tuhani jumpa mani duluan taruleras ni roha mahita taruli pasu-pasu mahita alan itu hita salut nama nami nanami marhite parningotan ni hakeyon ni Tuhan Yesus di tikion malua do bangsoi ala olo nasida marhabdukon mangului malua do hita seragam ni hapar soalani hamoloni maulolo hita marhaduhon marpangului Tuhan tadi debata martangyang mahita Tuhan nami jala debata nami na husop bahami marhiti Yesus Kristus mauliati mahu pasahat kami ala di pengotodo hami perdalanan di bangsom bangsa Israel ne di hidup pun dohot hamaulon ali duk kapodo dalan gabi balua na sida siya perjahat nalau manusay na sida ipakke hodo na pusong gabi ula-ulam gabi taruli las ni roha na sida sunguni manang hamil Tuhan di perdalanan ni gulu namyon pakke mahami songon ula-ulam songon perhalado songon natoras ama ina ianakkon pakke maroha do pikiran nami do gugu nami lamang ulah lomo ni roham asa marhitei taruli hami dia kalas ni roha malua hami sianakka hamaulon song-songoni matutuali Tuhan di bodarion hupasahat tami tu huruas ni huriam sia poso-poso sahat tu nama tua o matuto mangaramuti nama masu-masu na paluahun nasida sia ragam nya kahamaulon nama masu-masu disudi ragam nya kaulaun asimaroham terlubawi makaruas ni huriam na tongod di bagasan persahiton apala ditikyon tuhodo pasahat tami Fabio Simajuta Nyonya Hutapia Dr. El Borusi Mamora Nyonya Efesi Tijak Borusi Topul Nyonya Tabunan Borusi Han Nyonya Situapi Sidabutar Buru Barita Nyonya Pancitan Buru Huta Barat Amang HDM Simorakir doakan suhagwara kami Tuhan na pihak di buruman na alanya kapanosa niya kasahit di patarida hodo wasom marsiti na mabula laut songonima Tuhan mangido hami di buah daru takaruas ni huriam na tungod di baga sa persahito ni mga labohi mahututu anggi sahat hahi pasonitu na sida gabi maluan na sida sungob bang sumin na pinaluam
Upasahat kami sudi aka program ni huriam kenalau si patu paun nami totong ajari kami asa saroha sa pikiran marsi paluluan marsi tupahan asa marhiti huriam haka bepeci buburon gabram rarat harajom marsanga pudiluat namion marlas ni roha kami saluhut naruas ni huria doa ke masyarakat nadong di lingkungan negara jauh. Ali Tuhan dang lupa kami membuat Tuhan kadosa pangleson nami asi maruham. Se sama salu kadosa nami da gudangi. Asa tamah kami dijulum. Tangi humatangi yang elehelek subban nami. Nau pasahat kami holan mangasahon gua nenak Yesus Kristus. Nong mati jela hehe mulak manggulu. Asi maruham. Amin. Mari demahita huhut pasahatun pilata. Tangyak kumma piletta todo pandidi bata martangi yang mahita. Alede bata manami nadi banua gijang hodo haroron di saluhut silalon nadengga doh nasa ulibasa na maulutus. Upasahat tami masian nanilon mi tuhami pelen nami tuho. Say jalo may gebet nucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti. Asahu parahasya kami pilianon. Pati bulon harajon mu di tonga-tonga ni huriam doh di portibion. Buhay maroh nami marhiti-hiti todim. Asalam hutat dahami godang ni silolom mi tuhami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
manami nadi banua gijang sai tinar badia maguarmu sai roma harajaunmu sai saut malomo ni roham di banu tongaun songon nadi banua gijang leo matu hami sadarion hangoluan siapa hari sai sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami unang hami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodak kot Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopak kot Tuhan debatama bohina tuho jala di parsor homa damena tutodim. Selamat Paskah, Tuhan Yesus memberkati. Belum.